Savisaar, te olete öelnud, et teine maailmasõda on Eestile olnud vähem probleemne kui parempoolne valitsus. Kuidas te seda kommenteerite? Esimest korda kuulen sellist juttu. Kis sa sõitis mul otsa? Mis kanalist te olete? Esimest korda kuulen sellist juttu. Ärge mõelge välja. Tahaks teada, kes see sõitis mul otsa? Esimest korda kuulen sellist juttu. Kuulge, ma andsin teile praegu pikad intervjuud. Mina saaks teiega suhelda siis?